Ai, dah bingung nian Kak Wanto ni. Ngapo? Lagi nyak lah wong tuo di doson tu nak pindah Palembang, nak rumah baru nian. Beli ke rumah baru? Wong kayo beli. Iyo. Bukan di mano yang bagus tempatnyo ni? Wah, ya tempat mano bae. Nah, mano sudah ambek rumah di situ. Bae, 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 bae. Ambek? Iyo. Nah, sudah, payo. Kita juga nak ambek. Ambek juga. Iyo, payo, payo, payo. Kayo lamo kito ni. Bae, bae, bae. Aduh, lagi. Ih, usah, usah lah. Baik, kita sana. Astagfirullahaladzim. Hai. Nak nyari rumah kan? Melok aku. Nah, mewah kan? Perumahan Kartika Center Point. Masuk, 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 masuk. Anggap rumah dewek. Masya Allah. Bagus ini memang, Kak. Aku nak makan siko. Sudah catat lah aku. Ngembek sekali tigo di sini. Oh, boleh, boleh. Boleh sekali tigo? Boleh, bisa sekali tigo. Berarti kami nak harus buru-buru. Ni stok ni terbatas, kan? Stoknya terbatas. Nah, nak buru-buru harus. Stok terbatas. Sekarang di sini ready-nyo 49 unit, tinggal sembilan unit aja. Apo dio kelebihan di rumah sini? Nah, kalu masalah speknyo, biar adek aku yang jelaske. Halo. Halo, Pak, Mbak. Saya Vira. Nah, kena lebaran. Iyo, lebaran, anggap bela rumah dewek, ya. Kami wong kayo. Oh, iyo. Kami rumah di sini. Oh, cocok nih. Iyo, bagus, bagus ini deh. Berapo regonyo ini? Oh, baik. Wong kayo cak ibu samo bapak ini, eh. Di sini nih cuma 1,8 M bae. Cash. Cash yo, enak. Oh. Murah, eh? Murah. Murah. Kalau kredit, bisa dak? Bisa, bisa nian, cocok. Mau nak kredit di kito, Pak. Ini kita jelasin ya, Pak, ya. Ya. Di kito ini ada keunggulannya tanpa DP. Wah. Cukup booking 15 juta bae. Wah, 15 juta. Iya, sudah bisa. Mana itu 15 juta kecil? Itu kan wong kayo lamo. 15 juta lah dapat rumah. Iya. Wah. Langsung proses KPR ke dapat rumah semewah ini. Bu, Pak, kita ke kamar dulu ya. Oh iya, Pak, ya, Pak. Gimana, gimana? Oh, ini. Oh, ini langsung kamar mandi.